Ахәаахәҭра аглыхратә палата 2010 шықәса раахыс «Аԥҳәыс лнапала» захьӡу апроект аус адыруеит, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы акәзар, хықәкыла ашықәс ҿыц аламҭалазы аныҳәа атематика иазырхиоу аалыҵқәа цәырыргоит. Аԥсаӡқәа, урҭ зладырҩычо арԥшӡагақәа, ацәашьқәа, амҿлых, аџьынџьыхәа, ахаамыхаақәа уҳәа хкы-хкыла иуԥымло арбан, досу рус гәыблыла иазнеит. В основном это игрушки, украшения, как напольные, так и настольные украшения. Есть как бы, ну, такие вещи повседневные, как сумочки. Мы все благодарны, девочки, торгово-промышленной палате за то, что нам дают возможность показать людям то, что мы можем. У нас очень много девочек-мастериц, которые не могут реализовывать свои вещи, свои идеи. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ас еиԥш ацәыргақәҵа амҩаԥгара хықәкыс ишамоу аҩны зхы цәырымгаӡакәа аалыҵ бзиа ҟазҵо аҳәса рӡыргара. Ашықәс ҿыц аламҭалазы ацәыргақәҵа мҩаԥгахоит ҳәа заҳаз зегьы гәахәарыла рхы аладырхәит, рҳәон дара. Аԥсны ахьынаӡааӡо аҳәса рнапыла еиуеиԥшым амаҭәарқәа ҟазҵо ирымоуп алшара, иахьа абра ицәырыргарц, ауаа иддырбарц, ауаа ибзианы ирыдыркылоит, иахәаԥшуеит, иаархәоит, иазыԥшуп, избанзар, абар, шьҭа хәышықәса инареиҳаны ари ацәыргақәҵа ашықәс ҿыц аламҭалаз имҩаԥаҳгоит. Зхы алазырхәырц зҭаху аҳәсақәа рацәоуп, ишыжәбо еиԥш, аинтерес рзаҵоуп, ари апроект даараӡа ибзианы ирыдыркылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Мадина Ашәԥҳа аџьынџьыхәа аҟаҵара лнапы алакуп, лхатәы маӡагь лымоуп. Илҳәоит уи бзиа ибаны дшаҿыз, аха абас еиԥш ацәыргақәҵа лхы ахьалалырхәыз аԥхьаҟа илыцхрааит. Иахьа лаалыҵ аларҵәара бзиа амоуп, лҳәоит аусҭгылаҩ. Аџьынџьыхәа, ақаламышьырҩа, алаҳарҩа, аџьынџьыхәа ажь иалҵуа ахкы рацәаны иоу аџьынџьыхәақәа. Ари ҟасҵоижьҭеи шьҭа акыр шықәса ҵуеит, 30 шықәса раара ҵуеит. Хәышықәса раԥхьа Аслан Георгиевич хадас данааз атендер згеит. Ну, иреиӷьу аџьынџьыхәа ҳәа. Схатә џьабаала сымацара иҟасҵон, ушьҭа аҽарҭбааит, Аԥсны нҭыҵгьы ҳцеит, џьарак-ҩыџьара, хыџьара, аҭыԥ бзиақәа ааҳгеит. Ачыс хаақәа рыҟаҵараан рхы иадырхәо еиуеиԥшым анаплыхқәа ҟалҵоит Лиа Харчлааԥҳа. Лара сынтәа раԥхьаӡа акәны ацәыргақәҵа лхы алалырхәит, илҳәоит ас еиԥш алшара ахәаахәҭра аглыхратә палата иахьрынаҭо дара рзы ишыцхыраагӡо. Зегьы иргәаԥхоит апряникқәа, ахәыҷқәа бзиа ирбоит. Амашьынақәа, аҵаа баба дуқәа, аҽы, уажәтәи ашықәс асимвол. Зегьы иҵаауеит излаҟабҵо, ишԥаҟабҵо, са сҩызцәа инеиуа избо, есымша иџьаршьоит абри бышԥалагеи ҳәа. Аха аҭыхра есымша бзиа избон. Уажәы са сзы ари иуадаҩӡам. Аҭыхра, аӡра уи егьиуп. Ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагаз ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыман алшара ргәы иақәшәо аалыҵқәа раахәара. Ашықәс ҿыцтәи ацәыргақәҵа еиҿкаахоит ҳәа заҳаз, уи аҽалархәразы иаразнак азыҟаҵарақәа ирылагеит. Имаҷым уи зхы алазырхәыз аҿар, рҳәоит аиҿкааҩцәа. Ҿыц зхы алазырхәқәогь рацәоуп, иаҳарак аҿар. Аҿар, аталант змоу, знапала иԥо, мамзаргьы афатә ҟазҵо, ацәашьқәа ҟазҵо, убырҭ рацәоуп, ҿыц иадҵаало даараӡа ирацәоуп. Нас шьҭа ирдыруеит Аԥсны аҩныҵҟа азыҳәан. Хкыс иамоу ари ахәаахәҭра аглыхратә палата убри аҩыза алшара рнаҭоит абарҭ зҽалазырхәуа абра аҳәсақәа, дара зҿу аус ауаа зегьы иддырдырырц. Рхы аналадырхәлак аиармарка ауаа ирбоит, ираҳауеит, нас ари реклама ҳасаб алагь даараӡа ибзиоуп, уи нас аиармарка ашьҭахь рконтактқәа аанхоит, ирыдҵаалоит, заказқәа ҟазҵо ыҟоуп, уи даараӡа иманшәалоуп. Аныҳәатә цәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы араҟа ишәаҳәеит, икәашеит, аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи ракәзар, ирыдгылан рфотосахьақәа ҭырхуан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.